Muḥemmed Uharun, nekkni ur nekkat ara atmaten-nneɣ. Nezmer ad nwet Algérie. Timsal Tunis, Tunis. Inna-k, Tunis, tarwa n ccuhada, ayen i tebɣa ad wen-t-id-nmud. Labas. Ɛemmi Lḥusin Kafus, yiwen umeddakel iɣersiwen akked tunaḍt, yettwassen seg temẓi deg lwilaya n Bgayet, yettṛebbi iɣersiwen akked leṭyur. Yusa-d wass anida tadukla Iṣeyyaden n Tala ad terr-as tajmilt. Bien sûr, aql-aɣ newwi-ten-id, nḥewwes-d ar dagini, comme nerra-yas tajmilt i Dda Lḥusin. Ad sen-nini daɣen i wigi d-yurganizin akk annect-agini, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Kunwi daɣen i d-yusan ar dagi, mreḥba yes-wen daɣen. A mama, lɛeslama-nwen. Aql-aɣ nusa-d ar dagi ad s-nerr tajmilt i Dda Lḥusin. Nefreḥ aṭas, aṭas. Ncallah d ayen ad idumen. Nruḥ-d ɣer Manat, nruḥ-d ad nẓer izmawen-agi, nruḥ-d. Ahat-ah. Ibuzgan, iɛjeb-aɣ lḥal. Ahat-ah. Ibuzgan, aql-aɣ nruḥ-d ar da ad nwali. D inɛettab, d agujil, yerwa lmeḥna, akken akk i d-nekker, akken i nleɛɛeb, akken i neɣra deg lǧameɛ, lḥaṣun. Netta, ay asmi yedda d acu i yedda, yeɣli-d lfikra-agi deg uqerruy-is, ixdem lpark. Ameddakel n leṭyur akked iɣersiwen iṣneɛ-d lfuruḥ deg tlemmast n twaculin akked imerraḥen i d-yerzan seg lwilayat yemxalafen n tmurt-nneɣ i lpark i d-isbedd deg ddeqs n yiseggasen. Ad cekkreɣ akk association-agi Tala, akked les associations akk i d-yerzan akka ar ɣur-neɣ, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nekkni, nous sommes des chasseurs, nettɛawan lxam-agi n Ɛemmi Lḥusin. Ad t-nɛawen, parce que Allah ibarek, ddeqs n yizmawen i yesɛa, obligé ilaq ad t-nɛawen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. I lfayin nettɛawan Dda Lḥusin, yesɛa lḥayawan, anida i d-nettṛebbi lwacul-nneɣ. Nekkni, imi i ɣ-isteqbel lwacul-nneɣ, ttasen-d ɣer uxxam-anayi, nekkni akk i ɣ-d-iɣra, ad nili tuyat-nsen werbaɛ i uxxam-ayi. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ar dagi ɣer Hadret Tefrit. Bon, ass-agi nerra-yas tajmilt i Dda Lḥusin Ukeffus, s-nini ad t-iḥrez Rebbi, s-nini, amek s-qqaren, ɛṭih ṣṣeḥḥa deg wayen i yexdem akkit. Wa d-nini daɣen, ncallah, leḥwayeǧ-agi n dra-nneɣ, ṣṣḥab-agi deg Uqbu akkit, ṣṣḥab la wilaya akkit, ɛawnen akkit, ɛni s-d-rnun cwiya deg ufus, afus i tɛawen, ad s-d-xedmen, amek i s-qqaren, les moyens bac kad, ɛṭik ṣṣeḥḥa di sečč lḥayawanat, a sidi. Aseggas ameggaz, s lferḥ ameqqran i d-nerza ar lpark n Dda Lḥusin. Acu ara k-d-iniɣ, yessefreḥ aṭas, aṭas, yessefreḥ aṭas n yemdanen. Acu ara d-, nettmenni-as teɣzi n leɛmer. Ncallah mkul aseggas ad t-nettaf bxir, ad t-nettẓuru, ad nettẓur arraw-is. Ncallah ad xedmen akter n wayen yexdem Dda Lḥusin. D acu ara wen-d-iniɣ, ɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi mi d-terzam ar ɣur-s, tanemmirt-nwen. Yak wigini d tikkelt tamezwarut ara sefrurxen deg la cage. C'est la première en captivité, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. C'est la deuxième naissance, tura atan ttpreparin ad xedmen lɛecc-nsen. Le petit, c'est leur petit ? Ata wa gar dagi. Ah, d'accord. Wayeḍ atan dihin akkin. D'accord. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Imdanen akked imerraḥen i ibeddlen asqerdec lwaḥid Lḥaǧ Ɛemmi Lḥusin, ɛebbren-d f lfuruḥ-nsen, f lecɣal i ixeddem ameddakel iɣersiwen, anida ssaramen f imḍebbren yemxalafen i wakken ad s-d-fken afus n lemɛawna.